Dat is de snelheid waarop je moet vergeven. 113 keer per seconde. Kalau matinya umur 40, lebih banyak lagi tuh Als ngampuninya. je tot 40 jaar geleefd hebt, dan moet je nog vaker Nah, yang vergeven. umurnya 80-90 masih lumayan kurang lagi dikit. En bij degene die al veel ouder is, 80, 90, dan is de frequentie wat minder. Saudara, Tuhan mana di dunia yang mengajar seperti ini? Welke andere God leert ons zulke les? Mengampuni sebanyak itu, saudara. Als je gaat vergeven zoveel malen. Hanya Yesus Tuhan kita. Alleen de Heer Jezus onze God. Nah, kita tahu kisah ini bukan? We kennen dit verhaal. Ada seorang yang punya utang kepada orang kaya itu. Iemand die heeft enorme schuld bij die Heer. Tapi dia nggak bisa bayar. Bij die meester en hij kan het niet Sampai betalen. dikatakan rumah dijual, istri dijual, anak dijual, pun belum lunas utangnya. Wordt zelf gezegd dat alles wat hij bezit wordt verkocht. En stel dat zijn vrouw en de kinderen ook als slaven verkocht worden. Dan nog hij de schuld niet betaalt. Itu kalau hitungan biasa buat kita cuma orang biasa di Belanda, utangnya bisa kira-kira 3 juta euro. Misschien is het vergeleken met onze normale vermogen is het schuld van 3 miljoen euro. Nah, bayangkan kalau utang segitu banyak, kerja 1 jam cuma 10 euro, bayarnya sampai kapan? En je uurloon is alleen maar 10 euro. Ja, tot hoe lang wil je nog doorbetalen? Maka orang kaya itu berkata, oke, aku bebaskan kamu. Dus die meester zegt, ik verlos je van al je schulden. Kira-kira saudara kalau jadi orang itu gimana? Dibebaskan utang 3 juta itu. Stel je voor als je in zijn plaats zou zijn, hoe voel je dan? Dat je schulden eigenlijk kwijtgescholden zou zijn. Bukan cuma senang, bisa 7 hari nggak tidur itu. Het is niet alleen blij, je kan 7 dagen niet slapen misschien. Karena senangnya luar Door biasa. die enorme blijheid. Karena utang nggak terbayar dibebaskan. Het is onvoorstelbaar veel schuld en kwijtgescholden. Keluar dari rumah orang kaya itu, dia ketemu temannya. Maar eenmaal hij uit het huis stapt van die meester, ontmoet hij zijn vriend. Yang punya utang cuma 30 euro. Die vriend die heeft schuld bij hem 30 euro. Ingat utang dia 3 juta. Zijn oorspronkelijke schuld was 3 miljoen. Tapi begitu ketemu teman yang utang 30 euro ini, En op het moment dat hij zijn vriend met die schuld van 30 euro ontmoet, Yesus berkata orang itu tangkap temannya ini, dipukuli, suruh bayar. Jezus vertelde dat deze meneer die vriend dan vastpakken en dan helemaal in elkaar slaan om de schuld terug te krijgen. Ada orang lain yang lihat. Er is iemand anders die hem ziet. Dan orang ini tahu bahwa orang ini dibebaskan hutangnya oleh orang kaya itu. En hij weet van dat hele geschiedenis, hoe de schuldenaar eigenlijk kwijtgescholden wordt. Dia lari lagi ke orang kaya itu melaporkan Hij kejadian rende ini. naar die rijke meester om te vertellen wat er gaande is. Nah, lihat ayat 33 langsung. Kijk naar vers 33. Apa sikap orang kaya ini terhadap orang yang kurang ajar ini? Hoe is het gestelte van het hart van de rijke tegenover dit persoon? Silakan dibaca. Had ook gij geen medelijden moeten hebben met uw medeslaaf, zoals ook ik medelijden had met u? Kamu nggak tahu berterima kasih. Wat ben je toch ondankbaar? Apa yang sudah aku buat untuk kamu, harusnya kamu buat untuk temanmu itu. Wat ik je aangedaan heb, moet je eigenlijk ook je andere broeder aandoen. Lihat ayat 34, menakutkan. Saudara. Kijk naar die enge vers 34. En zijn meester werd toornig en gaf hem in handen van de folteraars. Nah, lihat tuh, folteraars, sama algojo. Meervoudig. Zodat hij hem al het verschuldigde zou betaald hebben. Saya cuma ngajak saudara berpikir. Ik breng u alleen maar dit verhaal. Apa bedanya algojo dengan tukang pijat? Wat is het verschil tussen folteraar en masseur? Ayo, bedanya di mana? Cepat. Wat is het verschil? Oh gitu ya. Saudara bayangkan orang itu akan membawa orang yang bebas utangnya pada algojo sampai dia bayar habis. Kunt u voorstellen, hij wordt gebracht bij de folteraars totdat al zijn schulden betaald zijn. Inilah konsep mengampuni. Dit is het concept van hoe je moet vergeven. Berapa besarnya pun dosa saudara kita terhadap kita. Hoe groot dat persoons zonde tegenover ons, Dosa kita kepada Bapa di surga tetap jauh lebih besar. is onze zonden tegenover onze Papa God
vele malen groter. 30 euro dibanding 3 juta. Het is vergeleken net als 30 euro en 3 miljoen euro. Oh, nggak bisa. Dosa dia lebih besar daripada dosaku. Misschien protesteert u. Nee, dat kan niet. Zijn zonde is groter dan mijn zonde. Kita sombong, saudara. Dan zijn wij hooghartig. Yang kedua, tadi saya bilang ada 3 ujian imannya, ujian kasih. De derde beproeving van de liefde. Yang kedua, De tweede. yang pertama tadi siapa yang uji kita? Dus de eerste, van waar komt die pijniging? Orang yang tidak percaya. Van ongelovigen. Kita gampang membebaskannya. Dat is nogal makkelijke opgave. Tingkat kedua kita naik tingkat. De tweede niveau. Orang Kristen Dat yang zijn menguji kita. de pijniging komt van christenen. Mulai mikir itu. En dan denk je. Katanya Kristen. Je zegt toch dat je christen bent? Betul tidak? Klopt dat toch niet? Wah, katanya hebat itu pemain musik pimpin pujian di gereja. Je is toch worshipleader, die zingt toch in de kerk? Kenapa kelakuannya begitu? Waarom gedraag je zo? Lulus juga akhirnya. Uiteindelijk ga je dat diploma behalen. Nah, belum diploma, belum. Dan ga je naar de volgende klas. Ya, nomor 3, ujian soal ketiga. De derde niveau. Tuhan izinkan pendeta menyakiti saudara. Er wordt toegestaan door de Heer dat je voorganger, je dominee, je hart gaat Nah, pijnigen. itu mesti mulai mikir. Dan begin je te denken. Amin atau aman? Amen. Of, Enggak ada itu, saudara. Saudara, kita harus mengampuni. we Katakan moeten amin. sowieso vergeven. Zeg daarop een amen. Nah, kok hilang? Ayat 35. Vers 35. Ini takut saya dengan ayat ini, saudara. Ik ben zo bang tegenover dit vers. Ya. Alzo zal ook mijn hemelse vader Nah, doen. dengar pelan-pelan dulu. Maka Bapamu yang di surga akan buat itu juga. Alzo zal ook mijn hemelse vader u doen. Buat apa tadi? Kirim tukang pijat ke Algojo. Naar de fysiotherapeut en masseur sturen of naar de folteraar sturen. Bapamu akan kirim kamu ke Algojo itu. Je vader zal je naar die folteraar sturen. Karena kita tidak mau mengampuni. Omdat wij niet willen vergeven. Tapi yang penting kata terakhir. Maar de laatste is het belangrijkste. Van harte vergeef. Enggak cuma sekedar mengampuni, tapi dari dalam hati, sepenuh hati, saudara. Die 2 laatste woorden. Van harte vergeef. Uit de diepste van je hart. Artinya jangan ngampuni cuma di mulut. Dus het is niet alleen maar lip service. Apalagi di pantat, awas dalam Dus nama alleen- Yesus. Nah ya terus sih. Dus niet alleen, je vergeeft niet alleen maar in je mond en niet in je hart, maar ook moet je niet alleen maar vergeven uit je achterste. Jadi bukan cuma ngampuni di pantat juga, artinya apa yo? Wat betekent dat? Karena kalau orang gimana bilang, gitu modelnya. Dus als je eigenlijk boos bent, dan geef je je achterste aan degene die je Betul. pijnigt. Kalau kita ngampuni sungguh-sungguh. Dus als wij gaan vergeven, dan moeten we het van harte vergeven. Ayat terakhir. Laatste vers. Saya pernah dengar khotbah bulan Juni tahun 79, saudara. Ik luister naar dit prediking op juni 79. 79. Itu berarti hampir 40 tahun yang lalu ya. Ongeveer 40 jaar geleden. Yang khotbah namanya Gary Stephen dari Hong Kong. Wordt gepredikt door Gary Stephen uit Hongkong. Dia memberi judul khotbahnya Tuhan itu pelupa. Die zegt dat Heer God is vergeetachtig. Wah, jadi saya tertarik. Tuhan pelupa. Itu pakai selebaran begitu. En hij geeft folders met dat titel. Heer God is vergeetachtig. Saya pikir, masa Tuhan pelupa? Hij zei, nee, dat kan toch niet, maar dat interesseert mij. Tapi dia khotbah bagus sekali. Maar hij gaf zo'n mooie prediking. Mazmur 103. Psalm 103, Ayat terakhir. laatste vers. Ayat yang ke-12. Mazmur 103 ayat 12. Psalm 103, vers 12. Ya, silakan dibaca. Zover het oosten is van het westen. Nah, perhatikan ini. Papa kita tuh kalau ngampuni kita itu hebat dari timur ke barat. Het is ongelooflijk de manier waarop onze papa ons vergeeft. Van het oosten tot het westen. Apa bedanya dari timur ke barat dengan dari utara ke selatan? Wat is eigenlijk het verschil van oosten naar het westen of van noorden tot het zuiden? Ayo, siapa bisa jawab? Bedanya apa? Lebih panjang, yang mana lebih panjang? Timur barat. Oke, yang lain jawab apa? Ayo. Wat is uw antwoord? Wat is het verschil?
Matius 26, belum jelas. Het is nog niet zo duidelijk. Dat is de snelheid waarop je moet vergeven. 113 keer per seconde. Kalau matinya umur 40 lebih banyak.